Belaino wanama sisa koptama kasai phaika mungia kami ardi brong bisingo khobjak odin parani Assam Agartala lahargana Ranjit Kumar Deborma tei Robi Lokhi Deborma khorok nino yakung manya nukhungo bisisa khaksa omoni siraibo khoroksa tongo bolni bol watani phalei buini aro uro samung khlai nukhung thangui tongo asrik birmano kelai tongui tongphano hapangni mokol kelaiya mania mungsa sepsap ration card bukrei omhai jinjalu kelai tongmani bubagrani sengkrang rokni mokol buskango kelaikha 4 salo Agartala Tipramothani kotor lokuthum paye tini kokti salo dolai amjayo kifil tongpru lamao lata sungoi bol horjakhe tongmanugui YTF Central GS Junior Debormani mokolo kelaima bai kok sungoi bini kapani birman rok sai manlaika te je mansak chubalai kabulaika te hapangni phasingte borni manthai batate kubuni sepsap rok jaikirnani kok bukasa khaboro Ni himi phaimanja bolpan phaimane bo jagawo bolongni tao nang suk tam nok ni bagade mata nokni songna bagai nin nok yang fakti da phadi yang ngol phaga nin pa kha bora an parai ko mono obono mo bo kami kalai odin para mo bo blong na andara sa moda iko mo problem kiru mongya kami da mo ya kami mongya kami gaganin bung khai an bu mung Ranjit Kumar Deborma nin nukhungo mungo bor kai besu ta an fungo jeng bu fungni no bukhung nin beri kita mungkin an beri bo himaya no himaya nó cưới này thì mấy à đâm rồi phải sao lại tổng sao iko tam rok khai cha nani bui khoksa man thane ang khongni mo khok ma thaman no ate cha wo ta ba ta rồi lại mà này mà bata khato mano man thano pomta bữa sau masa haza ka nó sao hay là cái sao ok chỉ là rồi cái tôi tổng sao chere ka sang kha chỉ là đó bây giờ bere bữa sau rồi có cái dar bosu dia basu kakak beri na cái nin beri kita mungo bobo yakam kami ya bo an bere bo yak kami maya dah kami maya kisa mano mana mana bo khai la thanang ya ta nung koi bos rồi kakak mende cái mungo o ma an khai mo ata jor mo no abo nung helcher rồi maya dah maya nuk phải tam budi hay nuk phải là cả tất cả so mia ne sine mazge dari mo so mia thangmane tini sung phirok lakya sung phirok te sung ko mundia kami ni bijim khawja ni kala blog ni bijim sine ta ko bo yakung hamya borok bukumi no yakung hamya borok ne na songtar khade to no nogro tichimi se lama sung bol baljak no goi bolakhen khairo goi sung gari patak lai sung manai lekya nai mani ekdom bini family saya nogro tichimi se nogro maya takbo jada sine state comment ta phaibo सबका साथ सबका विश्वास जता हिमाने अब अझ कुनै नुकसान गया नाइना गिसिने ताको बिनि कुनै फेसिलिटी माया बिनि जेटा होस्टेल जेटा अंकर गाबर को माया कुनै फेसिलिटी माया हे दिबना के आमना कोइनाय जेटा सिनर सिने जेटा वारियर्स अफ नाइ नरक बाहायनो बंगनो किसा बो भागी हेल्प खाइमान गभर्नमेन्टनि बखाक्ति खाइ अमने के साइट गो सिने ताफुनो हेल्प खाइगांगे बलायखान जानाय bini tago ration card ko khakjaya ko bini obhaikena borok tini bukto bogi nglai tonglayo omna sung tini nu balakhana kha khamka sini borok gasuk gereng jagao umhe bolong kaisa uko jagarago obhaike tago kebo naikolai krei abni bagina koinai sini bisi government no bahine koinai bono busu jorti help khaimanai bobage sung subai manai omna kisa naikolani bagai Kata sinoran area ni
যারা সিনে ওয়ারিয়ার্স রক যারা লুক রক খা গানাং রক গরো হাইনা বনা সবা খাঙ্গাং কাই খোলা খেনা সানাय না